ɓuri nder ko Allah Ceniiɗo tagi fuu. Holli no Allah Ceniiɗo waɗa nulal, halfina nulal maajum bo har deftere, deftere man nde nde nulde dow ɓiɓɓe Aadama. Farhaneeɓe her maare, mbaɗe kaza, acce kaza. Allah Ceniiɗo yewta ɓe her maare ko laarani zaati mum. Allah Ceniiɗo yewta ɓe her maare ko laarani ɓe kamɓe ko'e maɓɓe. Allah Ceniiɗo yewta ɓe her maare ko laarani ummaatooje caalinooɗe. Allah Ceniiɗo yewta ɓe her maare ko laarani ko tammi feƴƴaago waɗgo latti ɗum gaybuuji, ɗum ƴummungal, ɗum koroofiye, ɗum aljanna, ɗum yiite, ila akhiri. Ɗiɗo man fuu, ɓii Aadama tan heɓi khususiyya nder ko Allah tagi, heɓi teddungal ngal ɗo Allah Ceniiɗo jippina dow maako woliinde muuɗum, yewta mo, o heɗito, o nana, o faama ko Allah Ceniiɗo wi. To kadi boliiɗe Allah Ceniiɗo jippiiɗe be dow lungo Arabiya, bi'eteeɗe Qur'an ɗe, ko warani en har annabiijo, har fassirugo Qur'an man, annabiijo o fassiri Qur'an be hadiisiiji ɗi maako. Ko wari har maajum ɗum pamarum. Woodi ko jaɓa har annabiijo sallallahu alayhi wa sallam o fassiri be muuɗum aayaaje, amma kanjum man ɗum pamarum. Ngam Arabɓe wolinanooɓe be Qur'an man, wakkati Qur'an man jippo, kamɓe man ɓe ɗo paama Arabiya man salaqata. To Qur'an man janngaama dow maɓɓe ni, ɓe ngalaa haaje fassiraneego ɗum, ɓe ɗo paama ɗum be salaqal Arabiya ni. Anndugo maɓɓe lungo Arabiya man ɗum wolde maɓɓe, ɗum kayre wolwete her maɓɓe man, dow maare bo Qur'an man jippi, ɗum man ni ɗum ɗon maɓɓitan ɓe dammugal faamugo Qur'aniire man bila tafsir. Kadi ko nde laati garɗum har annabiijo sallallahu alayhi wa sallam o fassiri yoga aayaaje bo. To kadi ɓaawo ɗon waɗi kadi ummaatooje nasti her Islam, lattiiɗe naa ɗum Arabɓe, jillotiri be Arabɓe. Ɗum man ɗum bukaama fassirango ummaatooje ɗe ɗo, laɓɓinana nde Qur'aniire nde ɗo ko nufete be woliinde maare. Kadi ɗo ɓe puɗɗi fassirgo. Diga sahaabo'en, woodi ko jaɓa har muuɗum har fassirgo Qur'an man. Tabi'in'en, woodi ko jaɓa har muuɗum har fassirgo Qur'an man. Kadi majmu'u ko jaɓa har sahaabo'en, be har tabi'in'en, be ko wari pamarum har annabiijo sallallahu alayhi wa sallam fassiri be muuɗum aayaaje man, kanyum anndirte tafsir be riwaya. Fassirgo Qur'aniire man be riwayaaji ko jaɓa, imma gal jiha annabiijo walla gal jiha sahaabo'en walla bo gal jiha tabi'in'en. To kadi tafsiru goɗɗo bo, ɓaawo ɗon nde ni zamanuuji peetake, moodiɓɓe ɓe ngari ɓe nasti accu ko jaɓa har sahaabo'en man, ko jaɓa har tabi'in'en man, konnguɗi ɗi ɓe fassiri be muuɗum Qur'an. Woodi ɓe mbaɗi, ɓe nasti be fahmugo Qur'an man gal jiha lunga Arabiya. Ɓe fassiri Qur'an man bana matlulul lungal Arabiya, deydey ko lunga Arabiya hollata. To tafsiru man ni fassiraaɗo be ni dalala mo lunga Arabiya o, kanyum bo ɓe nodda ɗum tafsir bi diraya. Tafsir be diraya. To kadi ɓurna defte men gallifaaɗe ɓaawooje ɗe kam fuu, diga Baydawi haa waddugo ɓaawo ɗon, ka fuu ɓurna fuu ɓe ɗo fassira bi dirayati man, ko nde latti ɓe ɗon kawta hawtaade be diraya man bo riwaya. Nden kadi nden tafsiru man ɗum ɗon be asliiji ɗiɗi, tafsir bir riwaya wa tafsir bid diraya. Tafsir bir riwaya ma fassirgo Qur'an man ko nakla, imma har annabiijo, imma har sahaabo'en, imma har tabi'in'en. To tafsir bid diraya bo, fassirgo Qur'an man bi muqtada lungal Arabiya, deydey no lunga Arabiya hiiti. Aaya man to ka jaɓan lunga Arabiya deydey ko fassiraaka man jaɓan, tafsiru maaka man jaɓan kaza har lunga Arabiya, fassirgo ka deydey ko feecanto lunga Arabiya man, kanjum man ɗum nodde ɗum tafsir bid diraya. To ka tafsiruuji man ɗiɗi fuu cahiiɗi. To kadi tafsirun bir ra'yi, kanyum latti ko sahataako. Tafsir bir ra'yi ɗum jaɓaaka, na har sahaabo'en, na har tabi'in'en mawɓe nippitaaɓe. Tafsir ɗum jaɓaaka bo, diraya non bo jaɓataa ɗum. Ɗon latti lunga Arabiya non bo hiitataako ɗum. Bana tafsir Shi'a'en masalan, marajal bahrayni yaltaqiyan baynahuma barzakhun la yabghiyan. Ɓe fassira ɗum be ndiyam Sayyidina Ali, be ndiyam Fatima, kanjum man laati بحران بينهما حاجز، مرج البحرين يلتقيان، بينهما حاجز لا يلتقيان، مرج البحرين يلتقيان، بينهما برزخ لا يبغيان. To tafsiru o, tawi ka ɗum تفسير بالرأي. Ɓe cehi ra'ayi maɓɓe non ɓe ngaddi ɓe ɗisi dow aya man, amma dalala luga arabiya dow haala maajum ka walaa. E nonnon bo riwaya ko wari gal jiha mawɓe bana sahabo'en man walla har jiha annabiijo on walla tabi'in'en mawɓe ko fassirta aya man banni bo woodaa. Ɗo ka ɗum wi'e ɗum تفسير بالرأي. Ɗo kam mooɓgal moodiɓɓe fuu, ɗum ka tafsiru man ka kaɗaaɗo, ɗum haram. Ɗo kadi tafsiru mo janngunooɗen rawani ɗum تفسير بالدراية. Fassiranɗo Qur'an hasaba diraya, hasaba deydey ko luga arabiya eftata, deydey ko lafazuuji Qur'an man ɗi eftata. Ɗo kadi en janngino, alhamdulillah, en mburi deydey ni ko Jalalayni man, Imam Jalaluddin Suyuti, Imam Jalaluddin al-Mahalli, ko ɓe mbindi haa tafsiruure maajum ɗo. To kadi jooni, en ngiɗi ndaaren deftere wonnde bo. Nde ndaareten ɗum, ko luuti Jalalayn man. Kere laati tafsir Fathul Qadir haa ɗo. Fathul Qadir nde ɗum tafsir hawtande hakkunde riwaya be diraya. Fassiran Qur'an man deydey ko luga arabiya hiitoto. Loro haa fahin, to woodi ko jaɓa har konnguɗi sahabo'en, walla woodi ko sahi her annabiijo har tafsir man, walla woodi ko sahi har sahabo'en walla tabi'in'en har fassirgo aya man, ɗo man bo o mooɓa ɗum ɓaawo ɗo. Ɓaawo to o fassiri Qur'an man biddirayati deydey hasaba ko luga arabiya faminta, o lorto o nakla konnguɗi moodi, konnguɗi aartunooɓe, laatiiɓe imma ɗum annabiijo on hoore mum, walla ɗum sahabo'en, walla ɗum tabi'in'en, har fassirgo yoga ayaaje. Ɗo man bo ɗum wi'e o hawti haa tafsiru maako man, hakkunde riwaya be diraya. To kande laati tafsir bana tafsirul Jalalayn, laati ɗo tafsir biddiraya man o, koyɗum Qur'an e janngugo nassi man be sarha fuu, ngam ɗum juutaay. Heɓinditto hallal nen aya Qur'an man, hallal nen pisten bo lafazuuji ɗi imam'en man ɓe ngaddi ɓe tumbi her ayaaje ngam laɓɓingo kalimaaji ayaaje man. Ɗiɗorjum fuu ɗum janngete, walaa ko juutata har maaji. Amma bana tafsiruuje juutɗe, bana masalan Shawkani, bana Ibnu Kasir, bana tafsiruuje laatiiɗe mawɗe mawɗe man ɗe, laato haa jannga nassi Qur'an man, hallalna ɗum fista ɗum. Tokko jannga bo sarha ngaddaaka dow nassi man, nde fista ɗum. Ɗo man ɗum hoo'anan en duuɓi ɗuuɗɗi, ɗo ko laatooɗen mburen tafsiru maajum. E ni man kam, no mbaɗeten kam, to kadi janngen nassi Qur'an man. Fassiren nassi Qur'an man, en ɗon mballitoro har fassirgo nassi Qur'an man, be ko ni o ɗo man Imam Shawkani man o windi har gal jiha diraya man, e to laatake haaje ɗum en ngarten gal jiha riwaya man bo, ndarten ko o windi gal jiha riwaya man bo. Kadi dow manhaji o, njeheten to Allah ceniiɗo o moƴƴi dow maajum. Kadi Allah ceniiɗo yella o foondu en har maajum, o walaa huunde timmata sey be tawfiiqu maako kanko Allah ceniiɗo on. Yella o foondu en, o holla en laawol ɓurngol haandugo fottugo ni, deydey no keɓeten njaaren hallannugo ayaaje man be loraago har ko Imam Shawkani man o windi. O riska en bo ikhlaasu laɓɓinango mo anniya nder kuugal maajum ngal ɗon. Ɗum ɗiɗo ɗum fuu har maako ɗum iwata, riskugo tawfiiqu har maako, riskugo ikhlaasu bo har maako kanko Allah ceniiɗo on. بسم الله الرحمن الرحيم. Imam Shawkani, o fuɗɗiri tafsir maako o be wangingo fadilatu ilmi tafsir. Anndal tafsiru ɗum woodi ɓural garngal har maajum. Nde mi latti Qur'aaniire man ɗum boliiɗe Allah ceniiɗo. Kadi ko fassirani yimɓe boliiɗe Allah ceniiɗo man, la budda Kanjum man ɗum lattoto ɗum mawɗum marɗum darja. Ngam kala anndal fuu, ngal laarete darja maagal hoddirte be ko ngal wiɗititto har muuɗum. To ni lattake ni Qur'an tafsiru man ɗum wiɗititto, ɗum humpita, ɗum laɓɓitina boliiɗe Allah ceniiɗo. Boliiɗe Allah ceniiɗo bo, la budda kanjum latti ɓurɗum teddugo huunde nde ɓii Aadama dubrata wondata be muuɗum. Daga anndal tafsiru man bo ɗum anndal teddungal. O wi annabiijo wi: "Fadlu kalamillahi ala sa'iril kalam ka fadlillahi ala khalqi." Ɓural boliiɗe Allah ceniiɗo dow ni mooɓgal boliiɗe fuu, bana ɓural Allah ceniiɗo dow tagdi mum. Banno Allah ɓurdi tagle muuɗum, boliiɗe maako bo non ɓurdi boliiɗe tagle maako. To kanje nde boliiɗe ɗe kanje latti hoore kala ko wi'a fuu. Ko wari haa fassira boliiɗe man bo, la budda hoo'an ni juz'uyel haa darja boliiɗe fassirteeɗe maajum. To ka nden ɗum wangina ɓural fassirgo Qur'aaniire man. To humpiti bo bako mbinoɗen, tafsiru man ɓe ɗo nasti her muuɗum tariqatayn. Tariqa fassiran ka be riwaya. Kanjum latti ko jaɓa imma har annabiijo, walla har tabi'in en, walla har tabi'i tabi'in. Ɗariqa ɗiɗaɓo bo, kanka latti ɗariqa fassiran ka bir riwaya, bid dirayati. Kanjum man bo, kanjum latti ko fassiri Qur'an man, amma dow laawol ko lunga Arabiya, no lunga Arabiya feecan. To kadi o wi deftere maako nde, nde jam'an hakkunde maajum ɗum ɗiɗo ɗum fuu. Jam'an hakkunde fassirgo Qur'an man bir riwaya e fassirgo Qur'an man bid dirayati. Kadi ɓaawo non, bismillahir rahmanir rahim, Suratul Fatihati. Suratul Fatiha. Suurawol jiido, walla bo suurawol maɓɓitirgol. Suura ko woni kanjum, kanjum latti bana huunde taarotoonde marnde keeri. To bana goɗɗo o waɗi saare, o mahi suuru, o taarni saare maako man, mahol taarotoongol saare ngol, kangol wiyete suuru. Ngam ngol heerɗini jihaaji saare man fuu keeri maare. To kadi nden, haa istilahu mufassirin bo, walla istilahul Qur'an, suurawol ɗon yofte dow juz'u har Qur'an, feccere her Qur'an. Feccere man nde marnde keerol, kanjum woodi e fuɗɗi, woodi e haaɗi. Bana suur lattiiɗo taariiɗo saare o ɗon heeƴi saare man, jihaaji maare fuu waɗi keeri maare. Nden suurawol bo, kanjum man bo ɗum huunde marnde fuɗɗam, marnde hempiɗirgo, nden ka annu bana woodi i haaɗa, woodi ko filti ɗum goɗɗo heɓata nastina har ɗon huunde, heɓata ɓesda dow ɗon huunde, ɗum nodda ɗum suurawol. Nden kadi suura man ɗum qit'a, ɗum feccere her Qur'an, marnde aran keeƴaaɗo, ragare bo keeƴaaɗo. Al-Fatiha bo o wi ɗum innde suurawol ngol. Ngol noddaama Suratul Fatihati man, ngam kangol latti aran ko goɗɗo omtirta to o windan Qur'an. Kangol latti aran bo ko goɗɗo omtirta to o jangan Qur'an. To kamɓe latti, kangol latti aran omtirteeɗum har jangugo be har windugo, yofta dow maagol Suratul Fatihati. To asli man wi'eteno Fatihu non maɓɓitoowol. To en noddi Al-Fatiha, Al-Fatihu non kam maɓɓitoojum. Amma har ɗo kam nde o waddi har ɗo Suratul Fatihati kana Fatihatu man ɗon sifa suratu, suratu bo dewɗinaaɗo. Amma to en itti suratu o, en mbi Al-Fatiha non, ɗum latto ɗum innde dow suurawol man. Har ɗo kam waddugo tasakeeri ɗo ngam woytingo en maana bi'anooɗo ngam ɗum maɓɓitirgol ɗum noddi ɗum Fatiha, ɓe mbaɗi tasakeeri man lattini ɗum bana innde non. To ka nden, Suratul Fatiha yaani suurawol omtirteengol be muuɗum janngugo Qur'an walla omtirteengol be muuɗum winndugo Qur'an. Ngol ɗon nodde bo o wi Ummul Kitab. Ngol ɗon nodde bo Ummul Kitab. To Ummul Kitabi bo, kanjum man bo ella ka o waddi har noddugo suurawol man Ummul Kitab, kanjum latti ella ka o wadduno har noddugo suurawol man Fatihatul Kitab. Yani yubda'u bi kitabatiha fil masahif wa yubda'u bi qira'atiha fis salat. Fuɗɗirte janngugo ngol, winndugo ngol har masahif, fuɗɗirte bo janngugo ngol har juulde. Ella ka ɗo kanka kan lolɗi ɗum Ummul Kitabi. Kadi amma o humpiti her ɗo, woodi wiiɓe wanyete wiigo ngol Ummul Kitab. Har ɗo Muhammadu ibn Sirina o wi, كان يكره أن يفتتح، وكان يقول، كان محمد بن سيرين كان يكره أن يقول أم الكتاب. O wi goɗɗo ɗo, o ɗon wanyani no goɗɗo wi'a Ummul Kitab. Ngam o wi'a Allah Ceniiɗo wi, "وعنده أم الكتاب." Ummul Kitab har Allah Ceniiɗo woni. Ummul Kitab man ton ton laati har Qur'an man jippina, har defte Allah Ceniiɗo fuu jippina, har ɗe koo'ete ton, ton ton laati Ummul Kitab. Nden o wi wiigo ni jiido maajum ɗum Ummul Kitabi, ka annu bana fe'otiran ko Allah Ceniiɗo wi, "وعنده أم الكتاب." Har maako kanko Allah on Ummul Kitabi woni. Bana fe'otiran ko Allah Ceniiɗo wi, "وعنده أم الكتاب." Har maako kanko Allah on Ummul Kitabi woni. To kadi amma ko Ibnu Sirina man wi, ɗum fistoraama be ko wari har Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam o wi, Imam Ahmadu wi, Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam o wi, "لأم القرآن هي أم القرآن وهي السبع المثاني وهي القرآن العظيم." Ummul Qur'an kanjum laati Ummul Qur'an, e kanje laati jeeɗiɗi aayaaje co'itotooɗe, kanje bo laati Qur'anul Azim. Ɗum yoga, تسمية الجزء باسم الكل. To ɗo nde Annabiijo noddi Ummul Qur'ani man, Sab'ul Masani man, kanjum laati Ummul Qur'an, laataago ni Allah Ceniiɗo o wi'no, "وعنده أم الكتاب." Riiwata jiido man bo noddete o Ummul Qur'ani man. Kadi o waddani bo ɓural janngugo suurawol jiido man, o waddani ngol bo fada'il, ɓure. Wari, Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam o wi Abu Sa'id ibn Mu'alla, Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam wi mo, mi anndinte suurawol, mi anndinte suurawol ɓurngol mawnugo har Qur'aaniire yeeso mi wurto har juulurde ɗo. To kadi nden Annabiijo haa faandi wurtaago juulurde, Annabiijo nangi junngo maako nde faandi wurtaago juulurde, o ƴami Annabiijo, na a anndintam no suurawol yeeso haa ngurtoɗa har juulurde? Annabiijo wi mo kangol laati Ummul Kitabi, kangol laati jiido man. Annabiijo janngi الحمد لله رب العالمين, wi mo هي السبع المثاني والقرآن العظيم الذي أوتيته. Ɗo man ɗum ɓural sifrungal Qur'an, jiido man be أعظم سورة في القرآن. بسم الله الرحمن الرحيم. Bis bi o, beewol ngol ɗo ɗum beewol ngol isti'ana. بسم الله الرحمن الرحيم, yani miɗo wallitoro janngugo be innde Allah Ceniiɗo. Koddiren aqra'u har aran man, walla bo koddiren aqra'u har ɓaawo bismi man. إما أقرأ بسم الله, walla أقرأ أو بسم الله أقرأ. Yani أقرأ مستعينا بالله، بسم الله, walla bo بسم الله أقرأ مستعينا. To a hoddiri aqra'u man aran ma, ɗo ka wala hasru. Miɗo jannga, mi ballitortoɗo be innde Allah Ceniiɗo. To a hoddiri fiili man ɓaawo bismillahi bo, بسم الله أقرأ, nden ka woodi hasru. Be innde Allah Ceniiɗo tan puɗɗiranmi janngugo. To kadi بسم الله الرحمن الرحيم o ɗum aayaare har jiido man. Ɗum aayaare har kala suurawol bo fuu na? Walla na ɗum aayaare har jiido man, wona ɗum aayaare har kala suurawol bo fuu, innama ɗum aayaare waɗaande maɓɓitire be muuɗum aran suuraaji non? Imam Shawkani o sappi luure ɗon her maajum. Ko nde o sappi haa fahin, nokkuure nde ɗo na ɗum nokkuure fassanugo luure man. Amma o sappi konnguɗi kam ɗon, wi'aama ɗum aayaare mustaqilliire. Waɗaama nde har kala aran suurawol fuu ɓomtire suurawol man be maare. Ɗo ɗum konngol. Wi'aama bo ɗum aayaare, ɗum juz'u aaya. Amma na ɗum aaya. Bana masalan, بسم الله الرحمن الرحيم، ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. To diga بسم الله الرحمن الرحيم haa waddugo هدى للمتقين man ɗo ɗum aayaare woore. Nden بسم الله الرحمن الرحيم man lattu ɗum juz'u har aayaare. Na ɗum aayaare mustaqilliire lattiinde faslan fuɗɗiraande be muuɗum har kala suurawol fuu. Wi'aama bo ɗum aayaare har jiido tan. بسم الله الرحمن الرحيم o ɗum aayaare har jiido. Amma har nokkuuje luttuɗe kam, ɗum aayaare hooƴaande ngam faslugo hakkunde suuraaji Qur'an man. Non man bo fuu wi'aama. Amma wala luural kam, haa Suuratu Namli, إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم, ɗon ka wala luural, ɗum aayaare har Qur'an. To kadi non, Ɓaawo o ni, o waddi ni woodi luural ɗon har miccitaago bismawol man, ɗum aayaare na walla na har ɗum aayaare? O waddi luural haa fahin har wangingo bismillahir rahmanir rahim man to goɗɗo o juulan har juulde. Juulde wanginteende. O bismoto bismillahir rahmanir rahim man, o wangina bana o wanginirta Qur'aana ko lutti fuu na, walla o bismataako? O waddi o sappi woodi luural hakkunde fuqaha'u en her maaji. O wi Annabi sallallahu alayhi wa sallam, Abdullahi ibn Abbas wi, kana yaftatihu salata bi bismillahir rahmanir rahim. Amma o wi Tirmidhi wi ngol tampungol. Annabiijo ɗon maɓɓitira juulde be bismillahir rahmanir rahim. Hadiise man o waɗi Abdullahi ibn Abbas, Tirmidhi wi o tampuɗo. E non Imam al-Bukhari o wi wurtini haa Sahihu muuɗum. Anas ibn Malikin o ƴamaama har janngugo Annabiijo, noy Annabiijo janngata har juulde muuɗum. O wi kanat qira'atuhu madda. Qira'a maako laatake fooɗgo. Ɓaawo ɗon o janngi wa qara'a bi bismillahir rahmanir rahim. Yamuddu bismillahi, Allahu o madda ɗum. Wa yamuddu arrahman, o madda ɗum. Wa yamuddu arrahim. Yo ka nden ka to laatake ni haa Sahihul Bukhari man ɗon bo Anas o ƴamaama, o wi'i Annabiijo ɗon jannga be bismillahir rahmanir rahim man. O holli ɓe bo Annabiijo ɗon madda har lafzul jalala man, ɗon madda har Rahman, har Rahim. E mana ɗum fayda kadi, Annabiijo ɗon no wangina bismawol maajum. To kadi amma ɓen wi'anɓe ni bismawol man ngol wangintaake, ɓen man bo en wi'i Imam Muslim en wurtini har Anasu on. Anasu laatiiɗo ni kibriiɗo her ɗo Annabiijo o ɗon madda man. O wi o juuldi be Annabiijo, o juuldi be Abubakar, e Umar, e Usman, ɓe fuu be alhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahir rahmanir rahim, o maddi bo. O maddi lafzu jalala, o maddi lafzu Rahman, o maddi bo lafzu Rahim. Ko hollata no ton man wanginanooma. To har ɗo, o wi o juuli ɓaawo ɓe ɗon fuu Annabiijo on, Abubakar, Umar, Usman, amma ɓe fuu ɓe ɗon omtitira jaŋde man be alhamdulillahi rabbil alamin, yani ɓe mbanginta bismillahir rahmanir rahim. To kadi Imam Shawkani o wi, be ngol Imam Muslim wurtini ngol, kangol khulafa'ul arba'a wa jama'a min as-sahaba ɓe ngon ɗum. Abubakar, Umar, Usman, Ali, fuka annu seedaka har maɓɓe ɓe ɗon mbangina bismillahir rahmanir rahim man har aran jaŋde man. To, nden hadiseeji ɗi ni garɗi ɗi ɗo bismaaka har aran juulde man, ɗin ɓuri sahaago, ni o wi. Hadiseeji ni ɗi gadduɗi ni bismaaka wangina har aran juulde. Wangingo kadi riiwa, na bismaako. E hadiseeji gadduɗi ni riiwgo wangingo har aran juulde man, kanji ɓuri sahaago diini tabitinan ɗi bismaago man. To kadi amma o wi nde ni woodi ko sahi har ko tabitini bismaago man, qa'ida har usul bo e mbi, to ni huunde riiwi, huunde wari tabitini, tabitin ɗum tokkete. Har ɗo Anasu man o fillake o nanaayi na o riiwi. O fillake bo nde ɓe ƴami mo o wi ni Annabiijo janngirta. To ni man kan na ko o tabitini man kanyum haani ko tokke diini ko o riiwi. Ɗo man ni Shawkani o nijjini. To kadi amma heɓinditto nde ni kanko Anasu on filli Annabiijo on o juuli ɓaawo mum be Abubakar be Umar be Usman fuu ɓe omtitirta be alhamdulillahi, be bismillahir rahmanir rahim. Innama ɓe omtitiran be alhamdulillahi rabbil alamin. Kanko on bo jaɓa har maako misaalu no Annabiijo janngirta o waddi bismillahir rahmanir rahim man. Nden kam, la budda to haa boliiɗe maako man ɗe kawtata sey goote man tawti ɗe. La budda sey goote man tawti ɗe. Imma ɗum man kam ɗum feƴƴi ɗum naadiriijum. Lattaago Annabiijo o bismake o wangini haa Anasu holli taƴorɗe janngirɗe maako man, latto imma ɗum naadiriijum. Imma bo ko Anasu yiɗi wiigo kam, har nokku fooɗete man, har Qur'an man kam fuu, Annabiijo fooɗan wangina fooɗgo man. Amma o waddiri misaalu man be bismillahir rahmanir rahim. Amma na ɗum ɗo tongoro bismillahir rahmanir rahim man o banginɗo ɗum o taƴi. To ni man la budda sey jam'ugo tawtilo ngam boliiɗe maako man ɗe ɗiɗi man ɗe latto ɗe mooɓo har nokkuure woore. Ar-Rahman. Allah ceniiɗo huuɓa hinnayeejo. Ar-Rahmanu man ɗum ismun ammun fi jami'i anwa'ir rahmati yaktassu bihi Llahu. Rahman, kanyum latti Allah cenɗo mooɓɗo kala mooɓgal sifaaji enɗam fuu. Ɓiɓɓe Adama kam, Kala ko mari enɗam fuu, ɗum dabbaaji, ɗum ɓii Aadama man fuu, woodi noone noone nder enɗamji ɓe ndokka. Amma Rahmanu kam, kanyum laati siforiiɗo be kala mooɓgal nooneeji enɗam kam fuu. Rahmanu o hawtan. Yo kam nden walaa tindinirteeɗo ɗum sey Allah ceniiɗo. Kanjum ɓii Aadama tindinirte be Rahim, amma tindinirtaake be Rahman. Ngam dokkaaɗo hinnaye laatiiɗo keeƴiiɗo enɗam keeraaɗam har huunde heeraande. O enɗan ɓiyiiko'en masalan, o enɗan ɓe o yiɗi masalan, o enɗan kore maako, o enɗan baaba maako, o enɗan daada maako masalan. Ɗum enɗam keeriiɗam. Amma enɗam laatiiɗam kuɓidinɗam kala noone enɗam fuu, ɗum sifori ɗum, ɗum sey Allah on. Yo kadi kalimawol Rahmanu ngol, kanjum ɗum ngol hollata. Nden Allah cenɗo kanko wi'ete Rahman, bi maana kanko laati mooɓɗo kala nooneeji hinnaye fuu. To Rahim bo, kanko Allah ceniiɗo wi'ete kinnoowo kinnaye man, amma keeriiɗo. Kanjum laati gal jihati mu'minin. Kanjum fassirten Ar-Rahmani man, Allah cenɗo huuɓa hinnayeejo. Ar-Rahimi bo, Allah cenɗo heero hinnayeejo, kinnotooɗo mu'mini'en tan. To alhamdulillahi rabbil alamin. Mooɓgal gettooje ngoodani Allah ceniiɗo, Rabbil alamina, jawmu alamji. Yettoore ɗum, o wi'a sana'u bil lisani alal jamilil ikhtiyari. Mantugo dow zaati be ɗemngal dow bo booɗɗum laatiiɗum ɗum sago. Allah ceniiɗo o baɗɗo booɗɗum ɗuuɗɗum, ɗum heɓataako. Booɗɗum ɗum Allah cenɗo waɗi man ɗum bo o sagiiɗo haa waɗgo ɗum. Nden mantugo mo dow booɗɗum laatiiɗum ɗum o sagiiɗo e waɗgo ɗum man, kanjum laati yettoore. To heɓi ni to huutinirgo ɗum har ɓii Aadama masalan. A yetti goɗɗo, woodi booɗɗum ɗum o waɗi. Booɗɗum ɗum o waɗi ɗum bo o sagiiɗo waɗgo ɗum, naa o doolɗa dow waɗgo ɗum. To nden yettoore kam, mantugo dow goɗɗo dow huunde woonde nde o waɗi, o sagiiɗo bo har waɗgo nde. Ɗum wi'ete yettoore. To mantoore kanyum, mantugo dow goɗɗo dow huunde, hatta ko naa o sagiiɗo har waɗgo nde ba. Ɓe mantan goɗɗo o wooɗa zaatiijo, masala. Amma na walaa sago no har waɗgo ɗum, naa no Allah tagri mo non. To kam nden farqu hakkunde ni madhu be hamdu man, hamdu kam yettigo goɗɗo, mantirgo ɗum be booɗɗum ɗum huuwi alhaali sagiiɗo. Nden kala Allah cenɗo, kala booɗɗum fuu Allah on wi'ete baɗɗo. To kam nden, kanko wi'ete getteteeɗo dow kala booɗɗum ɗum o waɗi, laati ɗum kala ko o waɗi bo fuu o sagiiɗo har waɗgo ɗum. Rabbil alamin. Nden mooɓgal gettooje fuu ngoodani Allah cenɗo. Al o ɗum yoltugo. Al o yoltan kala noone yettoore fuu. No yettirte kam fuu Allah cenɗo on mari yettoore man. Noone gettooje kam fuu lillahi ngoodani mo kanko Allah ceniiɗo. Rabbil alamin. Kanko wi'ete jawmu alamji. Rabbu bo, ɓe fassiri ɗum be muslihu, bo'inoowo, keɓɓoowo, mawninoowo huunde, sottina nde diga haal, wartira nde haal halal. Masalan, rabba fulanan, o rabbake wayne on. O sottini mo diga haal haa o wartiri ɗum haal. O rabbake ɓinngel ngel. O mawnini ngel, ngel sotti diga haal pamaraaku haa ngel warti ɗum haal mawɗo. Non rabbu fassirte be wo'ingo mo. Fassirte be heɓɓugo, wo'ingo nakkasa wonde har huunde. Yo kam nden Allah cenɗo kanko wi'ete Rabbul Alamin. Kanko wi'ete marɗo alamji, keɓɓoowo bononda har maaji, rabbotooɗo alamji man, sottina ɗi diga haaluwol, wartira ɗi haa haaluwol ɓurngol wooɗgo. Alamu bo, ko luuti Allah fuu ɗum alamu. Ko luuti Allah ceniiɗo fuu, ɗum alamu ɗum wi'ete. Innama ɗum jam'aama har ɗo, ngam laargo alamuuji man ɗi ɗon ndego wona wakkatiiji feere-feereeji. Hannde woodi alama dari. Ko wuurata hannde ɗo ɗum alamul yawmi. Duuɓi 100 saalinoonde, alama guurannooɗo har ton, naa ɗum alama guuranɗo hannde. To a tolake duuɓi 200 kadi bo, tawoya alamu goɗɗo, ɓiɓɓe Aadama man inni, amma naa wondaaɓe hannde. Nden alamu ina man, ɗum alamji, ɗum jam'aama ɗum alamji ngam sabida zamanuuji her ɗum wuurata man, ɗum ɗon be ɗabakaaji. Ɓe mbaɗa timma, ɓe mbaɗa timma, ɓe mbaɗa timma, ko nde latti ɓe ɗon njokkindira kam. Amma lakin woodi lawaandu hawtannoondu, ɓaawo ɗon ndu latto ndu re'i. Lawaandu wonndu wara luuta. To lawale man fuu ɗum aalamuuji. To ɓe ngetta bo aalam man, laargo jinsiiji aalam man. Aalam man ɗum jinsiiji mum ɗuuɗɗi. Aalamul insi ɗon, ɓiɓɓe Aadama. Aalamul jinni ɗon. Aalamul hayawanat ɗon. Aalamul nabatati ɗon. Aalamul asjari ɗon. E aalamul jamadati ɗon. Aalamji ko wooda man, ɗum aalamji feere-feereeji, jinsiiji feere-feereeji. Ɓiɓɓe Aadama ɗum aalam. Jinnaaji ɗum aalam. Dabbaaji non lattiɗi ndokkaaka hakkilo ɗum aalam. Ɗum furngooji ɗum aalam. Jama'a. O heero hinnayeejo, yani kinnotooɗo mooɓgal muumini'en, o kinnotooɗo mooɓgal no hinnorte kam fuu. Hinnoto bo latti ɗum ɓii Aadama, ɗum tana muuɗum, latti ɗum nuɗɗinɗo mo, latti ɗum nuɗɗinaaki fuu, o jippinan dow maajum hinnaye maako. Rahimu bo, bako caaliɗen, ɗum hinnaye keeriiɗo. Allah cenɗo o hinnoto ɓiɓɓe Aadama, muumini'en, o hinnooɓe hinnaye maako keeriiɗo. Kadi o wi, nde Allah cenɗo o wi, "Alhamdulillahi Rabbil Alamin", o jawmu alamji. Maral bo, yama ko goɗɗo fahama har margo goɗɗo to on ɗuɗi. Zaati ki marki alamji, yama zaati man ki firlitoto har maral man, ban deydey ko torrata maral man. Huunde to an mari nde kam, na a waɗan e maare no ngiɗɗa. Nde o tindinira kanko latti jawmu alamji. Maral bo hiitoto waɗgo kala ɗume fuu har ko mara. O tokkini dow ɗon, kanko mari ɗum kam. Amma o firlitoto har maajum, o huuran be maajum kuuruki ki en. O wi Arrahmani Rahim. Kanko latti kinnoowo, o marɗo, laamɗo, amma o kinnotooɗo ɗum hinnaye kuuɗɗo. O kinnotooɗo yoga maajum bo hinnaye keeriiɗo. Maliki yawmiddin. Allah ceniiɗo kanko wiyete laamiiɗo nyande diinaaji mbarjete. O laamiiɗo nyande diinaaji mbarjete. Laamu man, Allah cenɗo o wi o Maliki yawmiddin. Ni man kam, na ba faaminan nyande diinaaji mbarjete nden Allah cenɗo o latti o laamɗo. Amma yeeso nyalawmaare man nde waɗa kam, ka anni nden laamu man timmanaayi mo bana timminiranta mo nyande diinaaji man mbarjete. Alhaali hakiika bo, laamu Allah cenɗo ngu timmidi ngu yeeso nyalde man, ngu timmidi ngu, walaa bo ko ɓesdoto her maagu nyande nyalde man waɗi. To kadi, ko wi'a har maajum kam, bano haa ɗo Allah cenɗo wi, "Summa adraka ma yawmuddin, yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'an wal amru yawma idhin lillah." Nde ni Allah cenɗo o tindini hoore maako o Maliki yawmiddini man, ngam nyande maajum nde walaa maranɗo fii fuu sey Allah. Har duniya kam, Allah cenɗo o ɗon huuwa, amma o ɗon huura be sababuuji. O waɗan goɗɗo hakkunde goɗɗo be goɗɗo, goɗɗo latto waasi e nafgo goɗɗo. O waɗan hakkunde goɗɗo be goɗɗo, goɗɗo man latto waasi e torrugo goɗɗo. To ɗum man Allah cenɗo her duniya ɗo kam nde o ɗon huura be sababuuji ɗi o yiiranta en. Amma har alaahira kam, sababuuji maajum ɗiɗo ɗi kooce, wooda goɗɗo lattotooɗo waasiɗa mo kuugal Allah wangirta gal dow muuɗum. O nafi goɗɗo, ɗum kuugal Allah wangiri gal jiha maako. O torri goɗɗo, kuugal Allah cenɗo wangiri gal jihaare maako. To har alaahira kam walaa non. Nder wooda waasiɗa har wangingo kuuɗeeji Allah ceniiɗo. Allah on kuuɗe mum kuuwan mubasharatan non dow takle mum, wi'a nyande nden o Maliki yawmiddin. Amma har duniya, nde woodi hokketeeɓe laamu man ɗon, ɓe nafa, walla hokketeeɓe huunde ɓe nafa, amma Allah on bo wiyete nafɗo haqiqatan man kam, nde na waasiɗa ɗon. Yo nden lattoto bana goɗɗo wi'an har duniya kam, woodi laamu ɗon gonangu ɓiɓɓe Aadama har zahiri. Ko nde har hakika on Allah cenɗo on wiyete marɗo laamu bo. Yo kan nden o marɗo laamu nyande diinaaji mbarjete man, wooda waasiɗa hakkunde maako be takle maako har kuuɗe maako. Iyyaka na'budu. Allah cenɗo am, an tan min ndewata. Nde ni kanko Allah ceniiɗo o tindini zaati maako, kanko wi'ete marɗo aalamji. Kanko laati bo kinnotooɗo aalamji man, enɗotooɗo bo yoga maaji ɓen laatiiɓe nuɗɗinɓe mo. O hibiri bo nyalawmaare diinaaji mbaɗan, waɗan nyalawmaare man to nde waɗi wooda waasiɗa hakkunde maako be takle maako. Kanko wi'ete marɗo fii fuu, wanganta goɗɗo woodi fii mari ko luuti mo kanko. Nden kadi hojjirteno her aran suurawol ton, qulu alhamdulillahi rabbil alamin. Har ɗo kadi en mbi'a iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Allah am, an tan min ndewata, an tan bo min ballitorto. To ibada ko wi'ete kanjum aqsa ghayatil khudu'i wat tazallul. Ibnu Kasirin wi, wa fi shar'i ibaratun amma yajma'u kamalal mahabbati wal khudu'i wal khawf. Ibada ɗum ko woni rewgo. Rewgo ɗum kanjum laati Ibnu Kasirin o wi, kala ko mooɓi maanaaji yiide be yankugo fuu. Yiide timmidinde, yankinaare bo be kulol timmidingol, kanjum laati ibada. Goɗɗo o yiɗa huunde, yiide timmidinde, o hula nde bo, kulol timmidingol, kanjum laati o rewi huunde maajum. Walla bo tammunde, yiide ɗum abbire be tammunde bana woɓɓe mbi'ata. Tammunde timmidinde, be bo kulol timmidingol, kanjum laati ibada. Nden to goɗɗo o wi, "Iyyaka na'budu," an tan min ndewata. Yani an tan min njankinanto, min tammorto, min kulata. Wa iyyaka nasta'in. E an tan bo min ballitorto. Har kala fiiji amin fuu an tan min ballitorto. Fii duniyawinkeejo, ɗum fii ukhrawinkeejo, kala fii fuu be ma an tan min ballitorto. Ihdina siratal mustaqim. Ɓaawo ni, ɓii Aadama o ɓirritake. Ɓaawo sifaaji Allah, Allah on tan rewete. Allah on tan bo wallitorte. Tokkina har maajum kadi julɓe ɓe toro wallinde ɓurnde mawnugo her Allah ceniiɗo gal jiha jeyaaɓe muuɗum. Kayre laati wallinde hisnande ɓii Aadama yottaago har ko tikkinta Allah ceniiɗo. Kanjum o wi, "Ihdina siratal mustaqim." Allah am, handa min ɗatal ɓoocingal. Handa bo ɗon warana maanaaji ɗuuɗɗi. A handake goɗɗo, a handi irshad. Bi maana masalan, goɗɗo masalan o ƴama, o ɗon tokki laawol, amma o yiɗi saare wayne, amma o anndaa saare maako ma. Mbi'a mo saare man ndaa tokkoɗa ɗo, to a yaalan kaza, a yaalan kaza, to a yaali kaza, ndaa ɗo saare maako woni. Hidaya man har ɗo, ɗum irshad. A handiti mo o tokko, a handiti mo, a hollini mo haa o yaha o tokko har pellel man. To hidaya man wonan tawfiq, ɗum ka Allah on laati marɗo ɗum. Nden Allah on o sappina, Allah on o fondanta. Sappinaaɓe ka ɗuuɗɓe. Bana masalan Qur'an nde jippi dow Araɓɓe man, ɗuuɗɓe sappina be maare laawol Allah ceniiɗo. Nde kanda har maɓɓe bi maana nde sappinoore ɓe laawol Allah ceniiɗo. Amma woɓɓe nder maɓɓe kandita kanda ka tawfiq. Tawfiqu bo kanjum laati fondego neɗɗo o fonde o nasta laawol Allah ceniiɗo man o ɗowo. To ɗum bo, ɗum ka Allah ceniiɗo on wi'ete marɗo ɗum. Amma hidaya mo laati ɗo irshadu o ka, kanjum laati wazaifji annabo'en, luutanɓe annabo'en har sarhango yimɓe nuleeji Allah ceniiɗo, ɓe ka fuu bi maana ɓe handoɓe, bi maana ɓe sappinoɓe laawol Allah ceniiɗo. Amma hidaya mo maana mum tawfiq, walla ilham, lungingo, ɗum kam Allah ceniiɗo wi'ete keeroriiɗo. To kam nden handa min ɗatal ɓoocingal man, wanginan min ɗatal man, hokku min ɗaaqa bo baawɗe bo dow no min njogo ɗatal man min nasta ngal. Hidaya mo irshadu man, hidaya mo tawfiqu man fuu, kanjum tora har Allah ceniiɗo. Handa min laawol at-tariqal mustaqima, siratal mustaqima, ɗatal ɓoocingal. Siratal ladina an'amta alayhim. Ɗatal ɓe moƴƴuɗa dow muuɗum'en. Ɗatal ɓe moƴƴuɗa dow muuɗum'en. Domin ɗatal man ngal wi'aama siratal mustaqim. Nden ɓesda haddatnugo ɗatal maajum ngal. Ɓesda sifgo ngal. Allah ceniiɗo o wi, ɗatal ɓen ɓe moƴƴuɗa dow muɗum'en. Mbi'e, haanda min ɗatal ɓoocingal, ɗatal ɓe moƴƴuɗa dow muɗum'en. Bana haa Suratu Nisa'i: ومن يطع الله ورسوله فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. Ɓe latti moƴƴaaɓe dow mum. Annabo'en, siddiqin'en fantuɓe her gonɗingo annabo'en, shuhada'u'en waraaɓe her konuuji, salihin'en woɗɓe sukluɓe wakkatiiji muɗum fuu be rewgo Allah ceniiɗo, ɓe man latti wonɓe moƴƴanaaɓe dow muɗum'en man. Kadi haanda min ɗatal ɓoocingal, ɗatal ɓen ɓe moƴƴuɗa dow muɗum'en lattiiɓe noone ɓe ɗo nayi. غير المغضوب عليهم. Tana tikkaaɓe dow muɗum'en. Tana lattiiɓe tikkaaɓe dow muɗum'en, kamɓe latti nasaara'en. ولا الضالين. Na eerɓe bo, lattiiɓe Yahuuda'en. Yani haanda min ɗatal noone ɓe ɗo nayi ɓe keƴuɗa ɗum mbiɗa an on a moƴƴuɗo dow muɗum. Amma tanata haanda min har ɗatal tikkaaɓe dow muɗum'en, lattiiɓe nasaara'en, e non bo ta haanda min har ɗatal tikkaaɓe dow Yahuuda'en, e non bo ta haanda min har ɗatal lattiiɓe eerɓe, lattiiɓe nasaara'en. En suurawol Bakara man bo kadi. En ko en seeɗa go haa Riyadu Salihin. الرحمن الرحيم. باب فضل الجوع وخشونة العيش والاقتصار على القليل من المأكول والمشروب والملبوس وغيرها من حظوظ النفس وترك الشهوات. Baabuwol, Imam Nawawi wi, baabuwol ɓural weelo be خشونة العيش, nyaɗgo nguure. Nyaɗgo nguure, yani liggi ne'eminaago nguure. E bo rammiɗingo dow pamarum har ko nyaamete, e ko yarete, e ko ɓornete. Ɗum sukloraago, ɗuɗɗingo har ko nyaamete man, ɗuɗɗina har ko yarete, ɗuɗɗina har ko ɓornete. Ɓural garngal har maajum. To wonno goɗɗo o waɗi ɗum, ɗum woodi ɓural Allah warjoto dow maajum. No ko nde ɗum latti na ɗum doolɗugo. Na ɗum doolɗugo goɗɗo. Dow ɗon. Latti na ɗum doolɗugo juulɗo dow maajum. Daalama ɗum halal. Ko o mari ɗum woni halal kam, ne dagi o nyaama, dagi o yara ko o mari haaje, dagi o ɓorno. To kadi amma, to wonno o acci ɗum ngam Allah, o famɗitini har maajum. O woodi man, o wuuri nguure lattiiɗo hashin. Na deydey ko ɓillata iyaaluuji. Innama kanko on o suɓani hoore maako. Bano ko annabiijo suɓani hoore mum, ko nde woodi feecaare ɗon wuura nguurdam ɓilliiɗam ngam Allah ceniiɗo. Ɗo man ɗum woodi ɓural Allah warjoto dow maajum. Eni kadi nden na ɗum wajibingo kam. Mo na ɗum wajibingo dow ummaatoore man ɓe nguura be weelo, be خشونة العيش. Eni, innama to ɗum waɗi goɗɗo anniya mum, himma mum yottake haa non man, Allah ceniiɗo warjoto mo dow maajum, ɗum woodi ɓural. قال الله تعالى, Allah ceniiɗo wi: فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا. إلا من تاب وآمن وعمل صالحا فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون شيئا. Ɓaawo yinnanooɓe man, خلف, ɓe luuti ɓaawo ɓen man. Ɓaawo ɓoocinooɓe, أضاعوا الصلاة, ɓe ngeebake juulde. واتبعوا الشهوات, ɓe tokkake suunooji. فسوف يلقون غيا, ɓe kawran be ngayyu, imma ɗum waadiwol har yiite, imma bo ɗum ɓeerde man lattinde ɗo wanda yaara har yiite. إلا من تاب وآمن وعمل صالحا. Sey tuubuɗo, nuɗɗini Allah ceniiɗo, huuwi kuugal boonngal. فأولئك يدخلون الجنة. Ɓe ɗo ɓe nastan aljanna, ولا يظلمون شيئا, ɓe toonyataake ko ɗume. Ɗum faamini Allah ceniiɗo wi, yimɓe halluɓe luuti ɓaawo artunooɓe ɗum en woɗɓe, sifori be sifaaji ɗiɗi. Yeebaago rewgo Allah ceniiɗo wiyete abbiraaɗo be أضاعوا الصلاة, be tokkaago suunooji. Kuuje ɗe ɗiɗi, yeebaago rewgo Allah, to yeebake juulde kana yeebo luttuɗum fuu, be tokkanaago suunooji, ɗum man ko luutɓe mbaɗi ɓaawo ɗon mbaɗi. To kadi natiija man, fa sawfa yalqawna ghayyan, ɓe kawran be ngayyu. Yeebaago rewgo, tokkanaago suunooji nafsu, natiija maajum kam yaarugo goɗɗo har yiite. To ngayyu man ɗum waadiwol. Walla natiija man kam nastugo eerde. Eerde man bo ɗum nde ɗon wanda yaara haa yiite man ɗum. Kadi Allah Ceniiɗo ittitini, sey tuubuɗo, nuɗɗini, huuwi kuuɗe booɗɗe, ɓe kam fa ulaika yadkhuluna aljannata wala yuzlamuna shay'a. Ɓe nastan aljanna, ɓe toonyortaake ko ɗume. Kawdi har maajum, reentingo har tokkaago suunooji. No ɓe ngayra min huzuzi nafsi wa tarki shahawati, tarku shahawati laatiiɗo ragare tarjama o, ɗum aaya man yismanto kadi. Fa kharaja ala qawmihi fi zinatihi. Qarun o wurti nder yimɓe maako, o ɗon nder jaage maako. Qala alladhina yuriduna alhayata ad-dunya ya layta lana misla ma utiya Qarun. Ɓen nufotooɓe ngeendam duniya, yiɗanɓe ngeendam duniya, ɓe mbi, tawe no woodani min ko Qarunu hokka. Innahu ladhu hazzin azim. O jawmu geɗal manngal. Wa qala alladhina utul ilma. Ɓen hokkaaɓe anndal, muumini'en, annduɓe ni ko woni har Allah Ceniiɗo, ɗum ɓuran mawnugo diini ko Qarunu hokka. E ko woni har Allah Ceniiɗo bo ɗum heɓrete be ɗowaaje. Annduɓe anndal ngal, ɓe mbi, waylakum, bone mooɗon. Ba mbiɗon ni, ɗum waylu mon wonata har maajum, ɗum haaltango ɓe, ɗum yaaran ɓe haa kalluɗum. Thawabullahi khayru. Mbarjaari Allah Ceniiɗo laati ɓurandi liman amana har on nuɗɗinɗo, wa amila salihan, huuwi kuugal boongal. Ma ɗo man, ɓe man ndarjiɗini Qarun, ngam sabida ko o hokka ɗum wiyete jawdi duniya be jaage. To muumini'en, annduɓe ko woni har Allah Ceniiɗo ɓura mawnugo, ɓen man ɓe mbi ɓe waylakum. Mbarjaari Allah Ceniiɗo ndi hokkata dow ɗowaare be imaanu be huugo kuuɗe booɗɗe, kanjum man ɗum ɓuran ko Qarunu o heɓi. Wona ɗum faydi to ɗowanaago Allah Ceniiɗo soynde etgo yimɓe be eterle laatiiɗe ɗe jaage duniya be baawɗeeji ɗi duniya. Erda ɗum en be eterle laatiiɗe ɗe Allah Ceniiɗo. To ka nden feecingo har nyaamduuji be njaramji be ɓornuceeji, bana ko ni Qarunu man mari, haa ɓe mbi ɗum innahu lazu hazzin azimin man, waɗa qiima har Allah Ceniiɗo. Ko mari qiima har Allah kam, kuuɗe booɗɗe, imaanu mahi, kuuɗe booɗɗe mahotooɗe dow imaanu. Wa qala ta'ala, Allah Ceniiɗo o wi, "Summa la tus'alunna yawma idhin anin na'im." Allah Ceniiɗo o wi, on ƴamete nyande darngal man har neemaaji. Ko Allah Ceniiɗo moƴƴi dow ɓiɓɓe Aadama har duniya ɗo, ɓe nyaami ɗum, ɓe neeminori be maajum, to ɗum nyaamugo, to ɗum yargo, to ɗum ɓornucel, ko ɗum laati fuu nder neemaaji man, ɓe ƴamete e maajum. Ko goɗɗo heɓi fuu, o ƴamete no o heɓiri ɗum, e no o firlitiri ɗum. To ka nden, fuu ni woni har maajum, yiɗeego famɗingo har maajum, ɓural famɗingo har maajum. Wa qala ta'ala, "Man kana yuridu al-ajilata ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nurid." Laatiiɗo ɗon muuya duniya yaawndu, min njawɗinana mo har duniya maajum ko min ngiɗi. Amma liman nuridu, har mo min muuyi yawɗinango. Giɗɗo be Allah Ceniiɗo wi min njawɗinanan mo har duniya man be fodde nde min ngiɗi yawɗinango mo. E bo mo min ngiɗi yawɗinango bo. Na kala giɗɗo duniya be kuugal muuɗum fuu, Allah hokkan. La innama mo Allah on muuyno diga azal, on man o hokkan ɗum, on hokkete. To, ko Allah hokkata mo man bo deydey fodde nde muuyi hokkugo mo. Ma nasha'u liman nuridu. Yani dokketeeɗum man ɗum keƴaaɗum. Hokketeeɓe man bo heƴaaɓe. Nden ɗum faamina na kala nufiiɗo ngeendam duniya man be kuuɗe mum fuu heɓan ngeendam duniya man ban no yiɗi. La, sey mo Allah muuyino hokkan, hokka ɗum bo deydey fodde nde muuyno hokkan. Summa ja'alna lahu, ɓaawo to laatake o muuyi be kuuɗe maako ɗe booɗɗe ɗen, o nuforake be maaje ngeendam duniya tan, min ndokki mo her maajum dey fodde nde min muuyi hokkugo mo. Summa ja'alna lahu jahannama yaslaha madhmuman madhura. Min mbaɗanan mo yiite jahannamaye, nge o nastata ɗum, alhaali maako o nyiŋaaɗo aybaaɗo, madhuran dunyaaɗo ɗubbeteeɗo. Wal ayatu fil babi kathiratun ma'lumatun. Ayaaje har baabuwol man, ɗum ayaaje ɗuuɗɗe, anndaaɗe. Kadi fuu ni woni har maajum ɓural khushunatul ayshi man, ɓillaago ni khushunatul ayshi man, to bo e famɗitingo har jaage duniya maajum. Goɗɗo waɗi ɗum ngam Allah ceniiɗo, ko wondo o woodi baawɗe, o famɗitini har jaageeji maajum, ɗum man ɗum woodi ɓural Allah ceniiɗo warjoto dow maajum. وعن عائشة رضي الله عنها قالت: ما شبع آل محمد صلى الله عليه وسلم من خبز شعير يومين متتابعين حتى قبض. Aysatu o wi'i, koreeji Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam ɓe kaaraayi har tamseeje sa'iroori, penge ɗe sa'iroori nyalɗe ɗiɗi tokkootirɗe haa Annabiijo o tamda. متفق عليه. وفي رواية: ما شبع آل محمد صلى الله عليه وسلم منذ قدم المدينة من طعام البر ثلاث ليال تباعا. O wi'i, Aysatu o wi'i, koreeji Muhammadu, yaani saare maako, ɓe kaaraayi diga Annabiijo o warti Madina, har ɗa'amul burri, nyaamdu ni penge ɗe mbaɗa ɗum e burruuri gawri, maraaje jemmaaji tati tokkootirɗi. Ana ɓilla bo wonno, to woodi wakkati ɓilla man ɗon, wakkati feecaare man bo baɗɗum. Ɓaawo Annabiijo ni futuhaaji mbaɗi kana feecaare baɗɗum. Amma nden man bo Annabiijo o waylaayi, wakkati feecaare man waɗi bo o waylaayi. To ka nden woni har maajum ɓural khushunatul ayshi man. Goɗɗo efti hoore mum dow non man ngam Allah ceniiɗo, Allah ceniiɗo o barjotooɗo ɓii Aadama dow maajum. No ba mbiiɗen, wona ɗum lismingo kam, wona ɗum wajibingo dow ummaatoore. Amma to goɗɗo waɗi ɗum, ɗum lismitake khushunatul ayshi man, nden woodi har maajum ɓural Allah ceniiɗo warjoto dow maajum. Kanjum kanko bo tarjama maako ma o waɗi babu fadlil ju'i wa khushunatil ayshi. Wangingo ɓural man, amma na wangingo kiita man ɗum waajibi. وعن عروة عن عائشة رضي الله عنها أنها كانت تقول: والله يا ابن أختي إن كنا ننظر إلى الهلال، ثم الهلال، ثم الهلال، ثلاث أهلة في شهرين، وما أوقد في أبيات رسول الله صلى الله عليه وسلم نار. O wi'i, Aysatu o wi'i, o wolwanan Urwatu bnu Zubair. Urwatu bnu Zubair, Urwatu on ɗum ɓii, wonan ɓii Asma'u kadi. To o wi'i, min ɗon ndaara lewru, ɓii deerɗam debbo, min ɗon ndaara lewru. Ɓaawo ɗon min tijjo lewru. Lewru timmi kadi. Ɓe ndaari lewru. Ɓaawo ɗon ɓe tijjake lewru ɗiɗawru, ɓe ngi'i ɗum. Balɗe 30 caalake kadi. Summal hilal. Hooti lewru. Ka balɗe 60. Salasu ahillatin fi shahrayn. Darawle tati her lebbi ɗiɗi. Ɗum saalo dow amin banni, wa ma uqida fi abyati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam naru. Amma huɓɓaaka har saare annabiijo yiite. Qultu, mbiimi, ya khala. Urwatu wi'i mo, ya pendo am, fama kana yu'ishukum, e ɗume wuurnata on? Qalat, Aisatu wi'i, al aswadan, ɓaleeji ɗiɗi, at-tamru wal ma'u, dibinooje be ndiyam. Illa annahu qad kana li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam jiranun min al ansar. O wi sey ni woodani annabiijo heeddiɗɗiraaɓe ɓe ngoni ansar en, wa kana lahum manayihu, ɓe ngoodino manayih, jiilaaji. Wa kanu yursiluna ila rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam min albaniha fa yasqina. Ɓe ɗon nulda har annabiijo her kosamji diilaaji maɓɓe man, annabiijo yarna ɓe. Funi faydi khusunatul aish. Khusunatul aish, ɓillugo nguure. Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam o jooɗi lebbi ɗiɗi har saare maako ɓe kuɓɓa yiite. Nde ɓe ƴami Aisatu e no ngurdoton, Aisatu wi'i, dibinooje be ndiyam. Ƴakka dibinooje, ɓe njara ndiyam. O wi'i, amma ɗon feƴƴo ansar en heeddiɗɗiraaɓe annabiijo, to ɓe ɓiri, o paka ɓe ɗon nulda har annabiijo. E to ɓe nuldi har annabiijo, annabiijo yarna ɓe kamɓe koreeji annabiijo. fuu ni faydi khushuunat, nguure annabiijo sallallahu alayhi wa sallam. Sahaabo'en maako bo fuu, non non khushuuna maɓɓe ma. Jooni mustashriqin en. Mustashriqin en kamɓe laati nasaara'en warooɓe jannga hadara al-islamiyya haa lesɗe fuunaange. Jihaadiiji ɗi sahaabo'en ngurti mbaɗi cankiti silaama ɗi, ɓe fassira jihaadiiji man ɓillaaji ngonno her Jaziratul Arabi man. Jaziratul Arabi har Makka, Madina, nokku min Jaziratul Arabi man har Araɓe man ngonno. Ɗum nokkuuje laatiiɗe ɓilliiɗe, ɗum Sahara be saɗirmaaji nguure. Ɗum man dumi ɓe, wurtini ɓe her jazira. Ɓe ngurti ɓe cankitan Islam man, ɗum harb iqtisadi, yani ɗum haɓre nde ɗaɓɓititgo riskuuji. To kadi nden ɓe amdoto dow ɗakkugo ɗum har sahaabo'en be annabiijo. Ndaa waaki nguure maɓɓe no woni. Annabiijo o waawan ni lebbi ɗiɗi ɗi jooɗi saare maako huɓɓa yiite. Dibinooje be ndiyam o wurdata. Alhaali bo wakkati man kam futuhaatji mbaɗi. Eɓe yitto o feetina har iyaaluuji maako. Bal mana koreeji maako o luurɗo be maɓɓe ngam sabida ɓe ɗaɓɓitiri o feetina, kanko bo o wi o feetinta. Fuu tarik ɗo windi ɗum. Amma fuu ɓe ndaarata ɗum, ɓe mbi'a konuuji ɗi juulɓe, ni sahaabo'en man ngurti kam fuu ɗum konuuji ɗi ɗaɓɓititgo riskuuji. To alhaali bo, ndaa sawahidji laaɓɗi. Ka ɗo ɗum hikma nder hikmaaji Allah ceniiɗo. To wondono ni, ɓaawo feecaare man, ko nde ɗum dagiiɗum. Ɓaawo jippaago feecaare man ɗum dagiiɗum, annabiijo feecinino her koreeji muɗum man, ɓe nyaami ko ɓe ngiɗi, ɓe njari ko ɓe ngiɗi, ɓe ɓornake ko ɓe ngiɗi. Nde kana hannde bana wakkatiiji hannde gonaaɗi, kana nden kam heɓini ɓe no hujja, ka ɓe mbi'a, ɓen man ɗum silaama man, ɓe ngurti ɓe cankitan ɗum ngam ɓe keɓa riskuuji feecaare, naa ngam diina. Amma ɓe ɗo haa calaaje maɓɓe be riskuuji ɓe mbaawan ɓe peecina, ɓe peecinayi, ɓe ɓilli. Na kadi ta'i konngol bi'anɗo jihaadi man ɓe ngurti ngam sabida haa ɓe mofta riskuuji ka. وعن أبي سعيد المقبري عن أبي هريرة رضي الله عنه أنه مر بقوم بين أيديهم شاة مسلية فدعوه فأبى أن يأكل، وقال: خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم من الدنيا ولم يشبع من خبز الشعير. رواه البخاري. مسلية بفتح الميم أي مشوية. Abu Hurayra o wi, o yaali yimɓe. Abu Sa'idin al-Maqburi o wi, o jaɓi har Abu Hurayra, Abu Hurayra yaali yimɓe, alhaali mbaala ngulaanga ɗon har yeeso maɓɓe. Hannu kanu ɓe ɓoli mbaala, ɓe nguli be yiite. Bana al'aada Araɓɓe. فدعوه. Ɓe noddi mo. فأبى أن يأكل. O sali o nyaama. وقال: خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم من الدنيا ولم يشبع من خبز الشعير. Annabiijo o wurtake her duniya, o haaraay har tamseeje sa'ir. رواه البخاري. مسلية man o wi, أي مشوية. Woni har maajum eeleende sahaabo'en man har tokkaago sunna annabiijo. E o njaali mbaala ngulaanga, yimɓe bo noddi mo her maaga. Na timmi kadi. Ɗum nyaamdu jawmiiru bo duŋanake mo o nyaama. To, o sali nyaamgo. O wi annabiijo sallallahu alayhi wa sallam o haaraay من خبز شعير haa o wurti her duniya. Kadi fuu ni ɗum khushuuna. Yerdaago maɓɓe, ɓe ɗawa hoore maɓɓe ko nafku maɓɓe man yiɗata. Ngam heɓgo ɓural ngal Allah cenɗo waɗata har ɗon, mbarjaari ndi Allah cenɗo waɗata har maajum. Ko nde latti harmaay. Nde latti harmaay kan na annabiijo sallallahu alayhi wa sallama, ɓe ɗo nyaama nde go. Ɓe ɗo kaara bo masala. Annabiijo on ɗo nyaama kusel man bo. To, kadi amma o haɗitake her maajum marraare man nde o siftori bo ko annabiijo yaalno har ɓurna wakkatiiji muuɗum. O faddi hoore maako har maajum. Ngam gasnugo ɓural gonngal har khushunatul ayshi man. Allah warjo mo dow maajum. Amma riiwata ɗum dagiiɗum kam. وعن أنس رضي الله عنه قال: لم يأكل النبي صلى الله عليه وسلم على خوان حتى مات، وما أكل خبزا مرققا حتى مات. Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam o nyaamaay dow khiwan, ɗum ko we'ititte nyaame dow muuɗum. ما يوضع عليه الطعام عند الأكل كالطاولة. Ko ni nyaamdu wallinte dow muuɗum, كالطاولة, tawila bana mbi'eten taabal ɗo. To, ko we'ititte ni nyaamdu yowe dow muuɗum, o annabiijo o nyaamay dow maajum haa o maayna. O nyaamay bo خبزا مرققا حتى مات, tamseere ɗelemnde. Kuroori maare nyembaɗum kadi, ceɗaɗum, kooci kuroori lesri man, ɗiggundi man ndin, ɓe mbaɗi khubzu man. Ngam ɗum bo o nyaamay ɗum. Innama to ɓe nami gawri man, ɓe koppa non wala seɗgo. Ɗum latti nyaamdu maako man. رواه البخاري. الإمام البخاري fillake ngol. وفي رواية له: ولا رأى شاة سمينة. Ɗum o yi'aay, yani mbaala lattinga samiiɗu ngal bo ca'anga. Yani samiiɗu man, o wi: التي أزيل شعرها بماء ساخن وشويت بجلدها. To ɓe kirsi, to kadi ɓe ngurtini ko woni nder, ɓe ceeka reedu, ɓe ngurtina ko woni nder, ɓe ndufa nga ndiyam gulɗam nganyawɗam, ɓe ɓora gaasaaji man, haa to latto ɗum laral man ɗon luttidi be kusel man. To ɓaawo ɗon ɓe ca'a nga dow yiite kadi. Ɗum nyaamdu ni'iminiiɓe. To ɗum man bo o wi annabiijo sallallahu alayhi wa sallama, o yi'ay ɗum. Imma o yi'ay ɗum man ɗum, bi maana o meeɗa waɗgo ɗum. Riwata nde go o giiɗo ɗum har al'aada maɓɓe kam. Amma o waɗay ɗum. Imma bo neema man e irin non man wala. Amma na zahiri nde o wi o nyaamayi mbaala lattinga samiiɗu kam ɗum ɗo waɗe. Heɓinitto no o nyaama ɗum. Ɗum ndefu lattinongu anndangu, amma neeminiiɓe mbaɗata ngu. Amma o waɗay ngu. O waɗay ngu.